Değerli müşterilerimiz, herkese merhabalar. Biliyorsunuz farklı ürünleri sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Devamlı yenilikçi tasarımlar içerisindeyiz. Şimdi daha önce sehpamıza uyguladığımız yanan ortası şömineli modelimizi masamıza uyguladık. Ürünümüz gerçekten çok şık. Böyle bir ürünü istediğiniz ebatta bir masaya montajlayabiliyoruz. Bu ürünümüzde kaplamalı ceviz malzeme kullandık. Orta kısımda mermer detaylara hakim. Ürün gerçekten hem ısı veriyor hem de loş ışıkta ya da karanlık bir ortamda gerçekten ortama acayip derecede görüntü katıyor. Şimdi hemen size bunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere ürün gerçekten ısrar ettiğimiz kadar hoş bir görüntüye sahip. Her şekilde üretimimiz mevcut. Siparişlerinizi bekliyoruz.